Fuoco di Santa Lucia eh! Fuoco Caterina Santa Lucia Bella Caterina Pino! Pizza man! Fanno una pizza Pino! Viva Santa Lucia! Viva Santa Lucia mamma! Santa Lucia No! Hanno sparato a mare Pino! Ah! Stanno sparando a mare! Allora come sono belli i fuochi! Stanno sparando a mare! Sto ripetendo Pino! Dici qualcosa via Caterina! Dici ciao Caterina! Ciao Caterina! Stiamo guardando i fuochi in Santa Lucia Allora guarda! Sto ripetendo Pino! Bella eh! Pino! Oh come sono bella eh! Guarda! Guarda! Guarda i fuochi che stanno facendo! Esatto com'è! Guarda! Guarda ancora attraverso i vetri! Guarda! Guarda! Guarda perché? parte viva santa lucia sapri a caterina ciao rina di marcellina rosanna realtà dei fuochi tutti quanti salvatore caterina di or maria angela francesco tutti quanti marcellina foscato tutti quanti passa francesco di paola viva santa lucia ciao lucia di paola viva santa lucia e fuoco santa lucia 1 2 è dedicato alla nostra mamma angiolina longa angelina è finito ciao da lucianino e fuoco fuoco viva santa lucia da sapri è tutto ahhh grazie a tutti